Blessings, everyone tuning into this message from the Sound of the Future Ministry. Take a moment to pause and reflect. In John chapter 4, verse 23, there is a dialogue between a Samaritan and Jesus. And Jesus reminds her that the Father is looking for worshipers in spirit and in truth. And those are the kind of worshipers that the Father is seeking nowadays. People who not only worship Him in a midweek service, people who not only worship Him in a Sunday service, but worshipers constantly, worshipers 365 days throughout the year. In Jesus' name, amen. Bendiciones a todos los que sintonizan este mensaje del Ministerio del Sonido del Futuro. Pausa y reflexiona. En el libro de Juan capítulo 4 versículo 23, Jesús está teniendo un diálogo con una samaritana, y lo cual Él les recuerda que el Padre está buscando adoradores que le adoren en espíritu y en verdad. Esos son los verdaderos que el Padre busca. No solamente personas que le adoren en un servicio entre semanas. No solamente personas que le adoren un domingo por la mañana. Él busca adoradores en todo momento, 365 días al año. En el nombre de Jesús, amén.